Morning, my whispers mdziko my strangers, whispers college of mindset change. Kuma kuno, ndikhale wonyadira kwambiri ya ndipeza nkhani yochokera kwa comrade Mandevu Jacobs J Nyanga. Ali ndi mafunso angapo amene awafunsa directly amene ndi direct obwera kwa ine kwa achulamo dzina anga mmafunsomo sindikudziwa regardless kuti ali forum yanji, koma zinthu za pa social media izizi ndithu timaziyembekezera kuti mmene tikupanga ma programs athu timayembekezera ndithu kuti zipita patali, andi ndife okonzeka kumalandira nkhani from any angle kumene uthenga wathu wakafika, andi ndifake timalimba mtima kuzilankhulira pa social media ndicholinga choti anthu alankhule, komanso mwina mutati mumvetse kuti ndi college of mindset change tikufuna kuwasintha Malawi, kapena munthu aliyense amene uthengawu nchichewa tati aumve, ka ndi waku Zambia ka ndi waku Mozambique, Tanzania, Zimbabwe, ngati amamva chichewa cholinga chathu nayenso asinthike mmene amaganizira ndi kaonedwe kake ka zinthu. Kwa choncho sitingayembekeze kuti anthu amene tidziwasintha ndi okhawa amene ali pa whispers of the stranger, ayi, koma kuti ndi njira imodzi yophunzitsira anthu kudzera pa social media. Ndengati Mr. Mandevu Jacobs J Nyanga uthenga wathu unakupezani, ife tithokoze kuti ndekuti ntchito ikugwirika. Koma kuti nkhani yanga lero zangochita chindunji kuti ndinali ndi program kale yoti ndilankhule nkhani yokhudza ndi Burundi motsendera. Of course ndikudziwa kuti mwina ndipezekanso kuti ndabweretsanso audio ina kutsogoloko malinga ndi kuti mwina uthenga wathu ena sudafike, ukafika khala ndi funso, mwinanso ena khala ndi funso labwino kwambiri kuposa mmene mwina mmene tingayankhire pano zipezekabe kuti ngakhale muzoyankha zathuzi zikupezekabe mafunso ena, koma zonsezo feel welcome kuti aliyense amve kulandiridwa angathe kubwera ndi funso kudzafunsa ngati mmene olemekezeka Jacobs J Nyanga Mr. Mandevu afunsira kunena kuti kodi kuwachotsa Burundi m'malomu ndikukabwezesa kumalo kwawo, is that a solution? Kufunsa kwa Mr. J Nyanga kuti lero komanso kuti iwo akutsutsana nane kuti the first solution ndeti kuona ngati kuti andifunsa funso lija ndi apereka yankho kuti kodi mukuona ngati kuwachotsa Burundi kukasiya kudzaleka kumeneko ndikuti mwathana ndi vuto. Atandifunsa ndisanayankhe adzafotokozera m'musi mwakemo akuti akugwirizana nane komanso at the same time afuna kutsutsana nane. Ndikhala kuti andifunsa funso agwirizana nane atsutsana nane, koma mukumva kwanga zonsezi ndapeza kuti kumapeto kwake aini akewa apereka yankho lonena kuti yankho ndiloti ife Amalawi sitimalikonda dziko lathu, ife Amalawi chimene tikuyenera kuchita ndi kuthana ndi ma civil society organization leaders, ife Amalawi chimene tikuyenera kuchita ndi kuthana ndi atsogoleri amene amadya katangale kuti zimene zizichitika. Mr. Mandevu popeza kuti ineyo ndasenza udindo oti ndiyankhe, ndesi ndinganene kuti koma zikanakhala ngati kuti tikulankhulana inu ndine ndikanangoti chimwene ziko mukwambiri kodi minibus ndi ndalama zingati kuti mubwerere kumene mwachokera, ndikanalipira kapena fuel mwaononga ndalama zingati kuti mwina mutembenuze galimoto mudzipita, chifukwa nkhani imene munabweretsa mwafunsa mwagwirizana nane mwanditsutsa kenako ndikudzapereka yankho. Ndesi ndikudziwa ineyo kuti kodi ngati kuli kuyankha ndiyankha pati. Nkhani yanuyi Mr. Mandevu ikuoneka kuti ibwerera yopanda yankho, koma ngati mutachita mwayi popeza ndinali kale ndi program yoti ndipange pa mutu omwewu, ndi ngati mungachite mwayi kuti muzolankhula zangazo ngati mungapeze mayankho ena owonjezera pa mayankho amene munali nawo kale, ndingathe kutero kuti ngati mungakhale ndi mwayi oti uthenga ukupezani mwina muzimene talankhule apa, chifukwa zimene talankhule zikhala kuti sindikuyankha ine, chifukwa nkhani yanuyi kwa inuyo mwadziyankha kale, koma ndikhala kuti mwake ndilankhula ndi anthu ena. Ndi ngati mutachita mwayi ndikumverera mmene ndikupeza zina zomwe zingakhale kuti ndi mayankho pa nkhani yanuyi, chonde muzigwiritse ntchito. Ine ndingathe kunena kuti ndifuna ndifotokoze in details nkhani yokhudzana ndi ma refugee. Kwa nthawi
anthu akhala akundipanga undermining chifukwa chaona kuti for 4 years anthu ndakhala ndikumaabisa what is my level pa maphunziro and ndakhala ndikumakana kulankhula zimenezi and ena zikumapatsa mphamvu zoti adziona kuti Oswald Jumani ndi osaphunzira amaona choncho chifukwa chaona kuti anthu anazolowera kuti akaphunzira ndi adzikambakamba za zimene iwo anaphunzira. Ife timadziwa kuti maphunziro si certificate, maphunziro si diploma, maphunziro si degree kapena PhD ka whatever. Ife timakhulupirira kuti maphunziro ndi munthu amene akukwanitsa kugwiritsa ntchito zinthu zimene anaphunzira. Ndi ambiri tinaona kuti tikulephera kugwiritsa zinthu zoti tinaphunzira. Anthu anapanga zachuma koma chuma cha dziko la Malawi chikupitirira kusayenda bwino. Takhala tikuyika m'mipando anthu oti anaphunzira bwino kwambiri kuti atithandize kuyendetsa nkhani ya zachuma za dziko la Malawi. Malawi ndimene kusawukira. Akana assure you, Bingwa Muthalikani munthu anaphunzira kwambiri nkhani ya zachuma. Peter Muthalikani munthu ophunzira bwino kwambiri. Gudo Gondwe ni munthu ophunzira kwambiri. You can name them. Onsewa atipanga feo pa nkhani ya zachuma ku Malawi. Asosteni Gwengwe ndi munthu ophunzira bwino kwambiri pa nkhani ya zachuma. Onabo atupele Muluzi ndi munthu ophunzira bwino kwambiri pa nkhani koma they are all failing us. Zomwe zikutanthauza kuti kusowekera makhalidwe awu munthu. Ndi vuto lalikulu kulekana ndi kukhala ndi degree kapena masters muzinthuzo. Pa chifukwa chimenechi ife tinasankha kubisa zomwe tinaphunzira. Koma musakhulupirire kuti ndizoona kuti Oswald Jumani ndi osaphunzira. Ndi zabodza. Koma tilibe nthawi yomawalirana zimenezo. Izo ndangolankhula chifukwa kuti I just want to give you a picture kuti zimene ndimalankhula zimakhala kuti ndithu zikuchokera ma research okhazikika ndipo zili ndi maumboni. Sine munthu amene mapanga zinthu kuti I just guess ndikungodzuka ndikuyamba kupanga guessing zinkhani basi kenako ngokhala chimunthu chokonda kulankhula basi kenako kuyamba kumalankhula zinthu. Hayi ngati ndibe zolankhula ndimakhala chete. Mukandiona ndikulankhula ndimakhala nkhani ija ndayifufuza ndayipezera maumboni ake then ndingathe lankhula. Chifukwa ndine ndondomeko imene ndimatsata. Anyway, apa tikambe zokhudza ndi ma refugee ndanakale kuti Mr. Mandevu Jacob J Nyanga mwina mungathe kupindula mu zimene zizi. Tikambe nkhani yokhudza ndi ma refugee. Anthu ambiri akamalankhula nkhani yokhudza ndi ma refugee akumayang'ana za ifeyo amalawi amene tili ku South Africa kuti ifeso amene tili ku South Africa kuno tikhoza kukhala kuti nafeso ndife ma refugee. Ayi mmalawi amene ali ku South Africa kuno alibe status ya a refugee. Ndi foreigner. Angatokhala kuti he is a foreigner living in South Africa illegally. Angatokhala kuti ndi foreigner akukhala mu dziko la South Africa legal. Motsata malamulo kapena mosatsata malamulo. Koma si refugee. Izozo zidziwike chifukwa this was not declared. Sitingazinene zimene zikuti zili choncho mukuganiza kwa inu Mr. Mandevu ndi ine. Ayi. Tizinena pokhapokha ngati zitadutsa mu ndondomeko ya malamulo. And malamulo amene wo akhala ayenera kukhala malamulo atatu odziwika bwino. Firstly, with our Malawi Constitution. Secondly, IOM. Thirdly, United Nations. Constitution ya Malawi ipange declare kuti ku Malawi kuli mavuto, nkhondo kande chani, political unrest, zimene zingampangitse kuti dziko mavuto apangidwe recognized ndi International Organization for Migration or IOM komanso United Nations. Then ndekuti ife will be recognized ngati ma refugee. Tikakhala tili mu dziko lina, we are going to migrate kuchoka ku Malawi kupita dziko lina, ndipo dziko limenelo tikatchedwa ma foreigners, anthu obwera. Ma foreigners ndekuti ndi anthu obwera, koma abwera ngati ma refugee. Anthu amene akusakasaka malo obisala chifukwa cha zimene zikuchitika kwawo. Not just an ordinary foreigner who is illegal immigrant amene wakwanisa kuyenda bwinobwino kujowa mpana ndi kulowa mdziko. Zimenezo tisiyanitse pamenepo. Iyi nkhani inatana kale kumayambira onati siti kulankhula chifukwa cha ngonoda bwanji ino amalawi muli ku South Africa, bwanji ino amalawi muli kupana pali ponse dziko lapansi lino. No. As we are not yet declared kuti kudziko kwa kwathu kuli zimene zizi through kudutsa malamulo amayiko atatuwa ma constitution Malawi International Organization for Migration komanso United Nations. Malawi si ma refugee.
ndiye ulo atabwera 20 million wonse ku South Africa kuno sakhala ma refugee. Pati yoyamba. Pati yachiwiri mukamakamba nkhani ya ku South Africa kuno zokhudzana ndi ma refugee ngati simukudziwa zimene zikuchitika zona kuti ma refugee ku South Africa kuno alibe kampu. Dziko la South Africa lilibe kampu malamulo mwawo. Mulibe malo amene akusonyeza kuti iyi ndi kampu yokhala ma refugee. Ngati simunazitsatire munjira ina iliyonse, you can even Google. That's the easiest way to get your information. Dziko la South Africa lilibe malo amene anayikidwa ngati kampu. Ma foreigners, ma refugee akabwera amayenera kuti apite ku boma la South Africa motsogozedwa ndi ambassador wawo kumene kuja akapatsa zipepala andi akatero ndi wololero kukhala pena paliponse mu South Africa muno. Angathe kumapitiriza maphunziro, angathe kulembedwa ntchito, angathe kumapanga ma business, angathe kumangokhala. Ndi mmene malamulo a dziko la South Africa lino anakhazikitsidwira ndi Home Affairs komanso International Organization for Migration komanso ndi United Nations. Pazifukwa zimene unlike dziko la Malawi mmalamulo ake lili ndi malo osunga ma refugee, not ma foreigners, kuma malo osunga ma refugee. Chifukwa tikati ma foreigners tili ndi ma Chinese, a foreign nations, tili ndi ma Bangladesh, a foreign nations, ma Tunisia, foreign nations, ma Turkish, tili ndi you can name them, tili nawo. Ndi chifukwa chani sitikuyapanga targeting anthu amene aja sanabwere ndi dzina loti athawa nkhondo kwawo. Kotero kuti they are foreigners. It's either they're living in Malawi legally or they're living in Malawi illegally. Motsata malamulo kapena mosatsata malamulo. Koma ndi anthu ena kuti kumaiko awo amene akuchoka kubwera ku Malawi, maiko awo International Organization for Migration and the United Nations never yet declared kuti maiko kwawoko kuli chinthu chompangitsa munthu ndi kuthawa ndi kukhala refugee seeking asylum mu dziko lina. Zimenezo ndazika mbali ina. Ku South Africa kuno ndimene ndafotokozera moja kunena kuti kulibe lamulo lokhala ndi refugee camp, kulibe. Ndipo chimene chimachitika ndingathoperekerapo chitsanzo cha COVID-19. In 2020 COVID-19 pandemic idagwa, kunapezeka kuti South Africa inatolera ma squatten, kwa amene mmadziwa ma squatten, ma street, anthu amene amagona ma streets, anthu amene amagona pasi pa ma bridge. Ndi mmene zinachitikira, I can assure you kuti it is in my capacity. I'm an officer. Amene mapanga investigate zinthu zosiyana-siyana. I'm not just claiming that. Ndili ndi ma certificate kunyumba kuno. I'm able to investigate zinthu zosiyana-siyana, including ngakhale ndapita ku army, ngakhale ndapita ku police. I'm going to be fit. Ngakhale ndakhala ku chipatala olonda join a dodma. Ndili ndi ma certificate ondi kwanilitsa kugwira ntchito. I do investigations muzinthu zosiyana-siyana. I do my private investigations nyumba wanga muno. Pa chinthu chimene I'm interested with kuchipanga investigate kuti ndichidziwe route yake, threat yake, hazard ni ma risks ake. Izozo ine ndi mapanga. And so ndikaba ndongozichemelera yayi. COVID-19 pandemic. My investigations anachitika mu dziko la South Africa. Kodi anthu amene amagona ma streets akadzapezeka kuti mmodzi ali COVID-19 positive. Adzayang'anidwa ndi ndani? Quarantine idzachitika bwanji? Separation ndazi zake tingapange bwanji? My investigations amaja atachitika, atapanga conduct kumaliza. Dziko la South Africa linamanga ma temporary camps. Pamenepo panali kugwira ntchito limodzi ma organizations osiyana-siyana. In that case, ndikuti tipeza kuti United Nations inalipo, World Health Organization inalipo, International Organization for Migration inalipo, Home Affairs inalipo ipezekepo, Police inafunika kuti ipezekepo, Department of Correction inafunika kuti ipezekepo. Panali ma organization for aliyense anali ndi part imene apanga play role. Anali ndi role yofuna kupanga in that operation. And ineyo nali mmodzi amene ndalandira nawo a certificate to work in that field in 2020 kuzafika 2021. Pachifukwa chimene chichi I can assure you kuti anthu ma department ena anapereka malo, ma department ena anayika ma facilities mmalomo zinthu zoti anthu adzigwiritsa ntchito. Ma department ena amapereka nkhani ya zamankhwala, ena amayang'ana nkhani ya chitetezo mmalowo. Ena amayang'ana zona kuti mixing ya anthu isachitike chifukwa makampo mene moja zimayenera kuti ngati anthu amene ali mbwerere
oti sakusamalidwa ngati ali ma South Africa amayika mbali yawo, ngati ali ma foreigners alipo ma South Africans ndi ma street kids, ma street ya anthu amene amagona ma streets tingane ma kids ena ndi nkhalamba ena ndakuluakulu. Anthu onsewa anagawidwa makampu according to their nationality status. Mwa ichi ndithamange kwambiri kwanza tu aku DRC Congo amene anapatsidwa malo ku Cape Town ndi kuamangira kampu. Malo amene anamanga kampuwa anali a municipality, koma anthu amene anayang'ana za migrations anali anali a home affairs motsogozedwa ndi International Organization for Migration komanso United Nations. Ma department osiyanasiyana anatenga nawo party to build that camp. Ndi kuatenga anyamata ambiri ndi achina nyaupe kuno ku South Africa. They are from Congo, anafika kuno alibe zochita, ali ma streets imu kubera anthu, kuononga zinthu, kuthyola mapipe yakopo makagwitsa ma script ya. They're doing a lot of nonsense. Koma government ya South Africa inatenga ndokasiya pa kampu imene. Ndi kumapatsa zisamaliro zonse ndicho ngati akadwala adzikwanitsa kuyang'anidwa bwinobwino to control the spread of the virus, that pandemic of COVID-19. Zimene zidachitika lamulo loti la COVID-19 makepi ndi zina quarantine zokuza ndi lockdown zonse zitatha atapanga lift up ma stages zonse amana ikidwaja zitachoka. Anthu awa anamba kupemphedwa kuti pamalopa achoke chifukwa chimene amakhalira pamenepa zatha, abwerere mmene amakhalira. Sakuti soti kuti abwerere ku kampu yayi, koma these people lero lino akupanga toyitoyi fighting against the South African government kuti sangachoke pamalo awo. Kodi akachoka adzipita kuti? That is the question number one. Koma ife tingathe kufunsa kuti kodi pamene akuyipanga fight government ya South Africa kuti sangachoka akufuna kuti tichoke tizipita kuti? Musanabwera apa 2018 mmakhala kuti? Chabwino inabwera International Organization for Migration inanena kuti muchoke mungafune manyumba muzikakhala, tikulipilirani rent for 3 months, tizikakupatsani zakudya mtundu wasoza kudya muzikafuna for 3 months. Uku mukuyang'ana kuti mubwerere mmoyo umene mmakhala musanabwere zakhala pa kampu. Anamba kufunsa number 2. Ndiye 3 months ikazatha ife tisanazitolere chizachitike ndi chani? Can you see those nonsense questions? Kenako International Organization for Migration got exhausted, anasiya kuti anthu awo chimene afuna sitikuchidziwa. Then Department of Home Affairs through ministry yawo ananyamuka munthu anapita kukalankhula anthu aja. Anthu aja kumene kuja anakapeza kuti those facilities zimene zimayikidwa kuti adzigwiritsira ntchito pa nkhani ya ukhondo anthu aja anamba kuziwononga. Kenako anamba majambula ma videos omatumiza kunja kuno kuti taona ani malo amene akuti kakamiza kuti ife tizipitiriza kukhala alibe ukhondo, sitikuyang'aniridwa, komanso ngakhale malo amene afuna atichokepo kandi afuna tizilowera kuti, just in order to gain international sympathy, which is nonsense. Zinthuzo zinayikidwa simapita government ya South Africa kukaphwasula, anayikira amaziphwasula okha. You can see they started vandalizing zinthu zoti anayikidwa ulere. The same thing implies today kudzaleka. Dziko la Malawi likudzudzulidwa kuti anthu aja kumene kuja akukhala mothinana, anthu aja kumene kuja kulibe ukhondo. Kodi amene angapangitse kuti kumalo kuja kusakhale kothinana ndi ndani? Amene angapangitse kuti kumalo kuja kukhale ukhondo ndi ndani? Is that our responsibility as a country, as our government in Malawi? It is a responsibility. Anthu aja tizikawa kuti mudzibiba apa, musamakodzere pa mtengo, mudzikumba zimbuzi. Is that our responsibility kapena iwo aja ayenera kuyang'anira chinthu chimene apatsidwa ndi kumazisamalira okha? Koma ndi mungathe kudziwa ngati muli kuti tizaka zanu tochulukira pang'ono. Ma Somalians atayamba kubwera ku Malawi zaka za mbuyo 1990s ankabibira njumbo ndi kumataya m'mawindo a galimoto akuyenda pansewo. Izizi ife we have experienced it ourselves. Akapita kumisika kuja kuyimitsa galimoto kuti apange chimbudzi osatheka. Galimoto momwemo chita chimbudzi njumbo ndi utaya pa windo. Umve umene amachita. Iwenso ngamvetsitse kuti how is this possible? Anyway, nthawi yathu ndi yochepa ndayenera kuti mwe mwake ndifuna kuti tilankhule zinthu zambirimbiri. Mungathe kuona kuti ma refugee chifukwa chofuna kugena international sympathy, chifukwa chofuna kumveredwa chisoni ndi anthu ochuluka pa dziko lapansi pano, amakhala ma action osiyanasiyana onunkha.
panopo this refugee amene ali ku Cape Town amene anayikidwa pa camp temporarily, inu ena akukana kupita ku makampu awa apa akukana kuchotsedwa pa kampu imene anangowakhazikapo temporarily. You can see mene zinthu zikuyendera ndi mene mungadzoti these people are stubborn. Anthu awa wasi anthu wamba. Panopo chimene akuchita iwowa anawuza kuti chabwino inabweranso South Africa inakapanga negotiate ndi International Organization for Migration komanso United Nations directly kwapita kwafunsa kuti tipange bwanji ndi mavuto awa. Zonsezi timazipanga ifeyo m'maikomo with your directive. In your International Organization for Migration komanso ino United Nations izizi ife zosunga ma refugees timazipanga through your directive. Mungatipanga ife ndi amene mapanga sikuti ifeyo kuti we are ready to accommodate this. Koma zikuoneka kuti ngakhale IOM komanso United Nations they're getting exhausted zimene ma foreign ma refugee akuchita ku South Africa kuno. Koma through their negotiations anabweranso International Organization for Migration ku South Africa kuno kudzapanga negotiate ndi ma refugee. Pamene anafikisana pona kuti okay, ngati mukuona kuti South Africa sikukuchitirani ubwino, tikudulirani ma air ticket muzibwerera kwanu. Anakana. Chimene akunena nchona kuti iwo akufuna apite ku Canada. Neni ngatengo kuzani in short, in brief, nkhani yokhudzana ndi ku Canada. Ku Canada there is a province imene amaitcha Quebec. Quebec ndi province imodzi mwa ma province amu Canada. In Quebec kumene koko ndi anakhazikitsa makampu ochuluka okhala ma refugee, ndipo ma benefits ama refugee are very high. Kuli zima benefits mbwe zote zingathe kumpangitsaso ngakhale munthu olokupita nkusamakagwira ntchito. Ukhozo kakhale ndalama zambiri mbiri munasokosa munthu amene akugwira ntchito. Ndi mmene ma benefits alili ku Canada in that province of Quebec. Ambiri amene mukuwaona ngakhale ku Malawi ko, their dream is to accumulate money and leave Malawi for Quebec. If in case you don't know that. Ndifaka nimapanga emphasize kuti ma refugee awawa akupanga business in Malawi. Sali Malawi kuti afuna kuti akalemera atukule dziko la Malawi. They are generating funds yoti angopeza maendedwe ofika kandi ku South Africa kuno adzafika ndi passport. Ifo ndikuwuzani ndi fotokoza zonse in details. Ulendo wanu wopita ku Quebec. Koma anafunsa wa chabwino pamene mathawa nkhondo ku DRC ngati munkadziwa za Quebec munkatani kungochoka ku DRC kumapita ku Quebec. Koma akanashiwa you sakanakwanitsa kutero. Chifukwa chani? Ngakhale kuti Canada imalandira ma refugee komanso kumapatsa ma benefits ochuluka, there is one thing, one condition imene iwo wasangachoke direct from DRC or from Burundi kupita ku Canada in Quebec kuti azikalandira ma benefits amenewa. A condition is anasiya ndipo sapanga zowalandira in masses magulu. Anauza kuti they should apply mmodzi ndipo Canada idziona kuti ndi ndani angabwere ndi ndani sangabwere. Can you see that? Ma benefits kumene kuko ndi ochuluka. Moyo ndi wabwino kwambiri kuposa somwe moyo okhala kunja kuno. Ndi makampu awa ku Canada. Koma a condition is one. Ngati uli refugee upange apply. Ukapanga apply utumize iwo adziona kuti ndi ndani mwa inu amene angabwere ndi ndani amene sangabwere. You don't just go there in masses and kumaza khala pena paliponse ngati mmene muchita ku Malawi South Africa. That's how they're working their system. Pachifukwa chimenechi zimene madauti ndi fotokoza zichi. Pachifukwa chimenechi ndi chifukwa chake ma Nigerians, ma Burundi, ma Congolese, ma Rwandese akathawa nkhondo kwawo amafuna kuti abwereke ku Malawi kapena abwereke ku South Africa. Not to work here and help develop these countries. Ulendo wawo ndi wopita ku overseas and mwa dziko limodzi mama ndipanga target ndi Canada in Quebec. Chifukwa kudziwa kuti once they are in Quebec akakalandira ma benefits in 2, 3, 4 years akakhala ndi munthu olemera kwambiri ndipo akakatuluka kampu imeneyo akudziwa kuti dziko lapansi linapita paliponse akakhala. It's a mission imene iwo aipanga set. Ndipo ndiyo yoti strategy yawo, ma policies awo, ma protocols awo ngati ma refugee ndiwo khazikika ndipo sakuchita mistake.
koma amadziwa kuti in order to go to Canada in Quebec ayenera kuthawa nkhondo ku DRC, Rwanda, Burundi, DRC Congo, abwere ku Malawi. Akabwera ku Malawi ngati dziko lofuka pa malamulo ndi zinthu zina, they will invest themselves there, adzipanga business, phindu lililonse limene adzipanga satsekula account ndi kumayika ndalama. Ngati angatsekula account kuti adziyika ndalama, it's only 20 to 25% ya ndalama zawo zimene adziyika ku banki kuja, just to fool the country komanso mabanki athu ku Malawi. Ndalama zawo the rest adobadoba onse chifukwa cha democracy yathu yomweyi tinakupanga kusintha ndalama ku Malawi kukhala kwa chisawawa. And zimene zizi kunalibe the time of Kamuzu Banda and the first 5 years ya Bakili Muluzi. Zisawa zimene zachita kubwera pompala pamene mabiro osintha ndalama anali Malawi yonse. To the extent panopo tikulephera kuti discipline ya forex ibwerere mchimake kuti ndalama zingopezeka ndi bank. Ngakhale zimene zinachitika choncho, anthu ogwira ntchito mabanki akumapanga chani? Kumaba ndalama, kumasintha black market, kumalisiti kusamalembako china chilichonse. Ndinabwera ku Malawi 2022 kuzapanga investigation nkhani yokhuza ndi forex. As I told you, I call myself a private investigator and I can investigate anything. Ndinabwera kuzachita ma investigations osiyana mu dziko la Malawi 2022 maboma 18. Mwachimodzi chake ndafuna kuzadziwa chifukwa chimene chikupangisa kuti dziko la Malawi likhale pa forex crisis. And zotsatira zake I'm still analyzing it. Koma mwachimodzi ndingathe kutsimikizani kuti including Victoria Forex Bureau anthu ogwira ntchito kumeneku tinapeza kuti iweyo kapititsa madola ine ndachoka kuno ndifuna kugulitsa marandi anandigula pa black market mtengo wokwera ndalama ndikuyika kumbali makwacha amene amandipatsawa ndi amwenye wina wake, meaning to say kuti ine ngati ndinalowa mu Forex Bureau mo ndalama zanga sindinakagulitse ku bureau, ndimakagulitsa kwa mwenye amene watenga ndalama ndikumpatsa officer wa mu bureau mo kuti adzimugulira marandi. At the end of the day Victoria Forex Bureau ikulephera kupanga raise ndalama zofunikira, forex yathu being drained. Mabrundi awa ndizina akupanga, they keeping forex yonse m'manyumba mwawo chifukwa ulendo wawo sukuthera pa Malawi. They got no time to sit and relax in Malawi as if kuti mena mabwera ku Malawi unadoza khala ku Malawi. Akufuna kungopanga raise capital kukwanitsa zolinga zawo. Another thing ndiona kuti akudziwa pawo kakuti kukhala m'Burundi ngati ndikufuna kupita ku Quebec ndayenera kuti ndipange apply kuti andivomere kuti ndipite kapena ayi. So chomwe ndingachite akumapita m'mayiko amene ali ofoka including Malawi ndi dziko lofoka kwambiri pa nkhani ya migration. Akumabwera ku Malawi, settle themselves there. Ineyo ndingathe kuwuzani kuti mufufuze kuti maBurundi ena amene munkadziwa panopo m'matawuni mwanu ali kuti. Alipo ineyo maBurundi amene mmadziwa 6 years ago. Mwina panopo mukayang'anayang'ana simumuona kuti anapita kuti. Ask yourself, where is he? They will settle themselves in your country. Adzapanga zotheka ndi kupeza chikalata. That passport impatsa kuthekera kuti angathe kunyamuka ndi kupita ku Canada as a Malawian. Ndipo akakafika mu Canada akapanga zotheka kuti akalowe nawo ku Quebec, akakhale nawo ku makampa. Njira yoyamba. Secondly, ngati sapeza chitupa cha ku Malawi, ayesetsa kuti apange adumphe maboda kuchoka ku Malawi kufika ku South Africa kuno kapena ku Maputo. And what are they doing? Ndi ndalama zimene angasonkhanitse pa nthawi imene akukhala mu Malawi. Adzakwanitsa to bribe anthu ogwira ntchito m'mashipi. Kulidzima stima ku Beira, kulidzima stima ku Maputo, kulidzima stima ku Richards Bay, kulidzima stima ku Durban, kulidzima stima ku Port Shepstone, kulidzima stima ku Eastern Cape, kulidzima stima ku Cape Town. Zimene zikupanga shipping katundu from Africa kupita overseas every day and night. Anthu akugwira mashipi amene aja smuggled kupita ku overseas. That smuggle can only happen in US dollars. Those US dollars were exchanged with kwacha ku Malawi, draining our forex. Kusunga madollars utadzakwanitsire kugwiritsa ntchito ya ulendo upita ku Canada, ku Quebec, Germany, France, Italy. They can go Australia. Ndi maiko ena onse amene wakuona kuti akhozoka isamwayi. But they can only do that with the forex. And forex yake should be in pounds, euro or dollars.
Malawi is getting suffocating every day nkhani ya forex. Sikudziwika kuti kodi kwenikweni muti forex yathu ikupita kuti tikungotosa mazala tokha. On top of that, zimenezo ndi zimene ma foreigner akuchitika kapena kuti ma refugee akuchita mdziko lathu. So ndingathe kuwuzani kuti amene akulephera, it is International Organization for Migration, United Nations. Awawa sizikwawawa nthawi zonse amatiyambitsira ma policies, tikatsatira chinthu chikatikanilira amatisiyira ifeyo azinyaka amayiko tidzilimbana nacho, ngati mmene dziko la South Africa ndi Malawi panopo likulimbanirana nkhani ya ma refugee. Mavuto amene tinawo ku Malawi, ku South Africa kunonso ali nawo pa nkhani yokhudza ndi ma refugee. Kamona kuti ma organizations awiri awawa, United Nations ndi International Organization for Migration, zikuoneka kuti akutisiyira ife kuti muona mmene mungachitire. Nkhani yoti muona mmene mungachitire ndi imene dziko la South Africa inathetsa deportee ya ndege. In case you don't know that, deportee ya ndege inatha chifukwa cha ma organizations awiri awa, they were exhausted. Zimaonongera ndalama chifukwa kuti the more akutumiza anthu 600, akubwera anthu 1800. That project was suspended, and South Africa libe ndalama yopitiriza that project. Sizili budget yawo. Mmene so chimozimozi kuchitikira za ma refugee amene akhala Cape Town, ma organizations itathawa ujeni, itathawa pandemic, anamba kankhizirana. Our Home Affairs is not their duty kupita kachotsa anthu aja pamalo paja, according to their constitution. Chifukwa chona kuti anthu aja sanaphwanya lamulo lina lililonse lokhudza na migration. Mukuona zimene zikuchitika? Anthu amene apezeka pakampuwa sanaphwanya lamulo lina lililonse lokhudza ndi migration. Chifukwa chani? Ndi ovomerezeka kukhala mdziko muno, koma ndi osavomerezeka kukhala malo amene akukhalawo. Ndi kuti nkhani ya malo amene akukhalawo ndi nkhani yonena kuti amene anapereka malo ndi amene angayiyendetse. Apolisi nawonso kuti they never committed any crime. Zikungofuna tinatenga kukayika, zikufuna kuti achotse. Ndi anthu akamachita makani amakhala kuti akudziwa ena mwa ma loopholes, ma weak amene ali mu constitution yanthu. Koma izizi does not stop my citizens to speak out. Izo zonse zimveke. Ndi chifukwa choti ntchito yowachotsa ma refugee pa kampu yoyembekezera inagwidwa ndi ma organizations ambiri, ndipo ma organizations onse amene athandizana kuti ma refugee akapezeke pa kampu paja, nkhani ija ayisiya m'manja mwa municipality ndi m'manja mwa Home Affairs. Zikusowa kuti kodi nkhani ituluka mbaliti kuti ma refugee achoke malo amene wawo. Koma I can assure you, silelo simawa mumva zoti achotsedwa. Panopo malinga ndi zimene zikulankhulidwa. Never think kuti government ya South Africa ndiye ikugona kapena kuti titenga ndiyo pusa ikulephera to solve that problem. Nthawi ina iliyonse mumva zoti achotsedwa. Chifukwa chona kuti there are some decisions have to be made in the tough times, like those tough times. Tough decisions for tough times. Ababa ningathokozani kuti chifukwa cha nthawi ndithamangire kwambiri pa nkhani imene munafunsa kuti kodi is it a solution kuti kwachotsa midzi ndi kukasiya ku camp. Yes, it is a solution. I can assure you, according to imene timakambira imakhala it's a CPR. That we can call it a CPR. A CPR ingatakadi ndi njira imene mungathoperekera chithandizo pa nkhani yovutitsitsa kwambiri ngati iyi, though kuti sikhala kuti it's a total solution. But when you come to mavuto ngati awawa, cardiopulmonary resuscitation imana kuti ichitike, yomwe imachedwa kuti ndi CPR. Let's say kuti pali vuto, nzika kandi boma ayenera kugwiritsa ntchito njira ina iliyonse imene ingakhale kuti chabwino sikhala yankho lotheratu pa vuto, koma imayenera kuti itsatidwe. And we call it a CPR. Tikudziwa tikachotsa tikabwezesa makampu akatulukaso abwerera koma pa nthawi imene tikuachotsa kuapititsa makampu ngati dziko through leadership imene ilipo, chifasanga ndi imene aliona vuto wali mbuyo mutu mavuto analipo, koma ma leadership amene analipo samaliona ngati ndi vuto.
this leadership yakwanitsa kuonesa kuti ilili ndi vuto andilainira kuti lipangidwe solved mokhudzana ndi ministry ya zachitetezo. Ndi ife tikuyembekeza kuti pa nthawi imene atawa achotse kukasiya m'makampu, pa nthawi imene iyi sikuti ntchito ithera pompo, akhala akuyang'ana njira zina zoonetsetsa kuti anthu wa makampu masatulukenso kapezekanso m'midzi. And that pause and delay ili ndi kuthekera kokwanitsa kupanga reduce. There is no way ngakhale COVID-19 imene abwera, our first investigations was not to eliminate the pandemic, but the first thing was to reduce, kubweza kapena kuyimitsa kuti isapitirire kufalikira. Izi zimachitika ngakhale ma ARV sakubwera kudzachiza HIV and AIDS, koma kudzaifowola ndi kuyiletsa kupanga spread muziwalo mumbali zina magawo ena anthu bila munthu. So simunganena kuti imeneyo is not a solution. Ndikuti sindikudziwa kuti mukutsata njira yanji pa nkhani ngati izizi, koma kwa ine ndikuona kuti that CPR, it's a CPR, komabe it's a solution. Chifukwa will cause a delay of spreading, komanso will put a stop to that spread. Kwa choncho ndekuti tidzakwanitsa ngati tayimitsa kufalikira kwa anthu wa midzi. Chifukwa tachotsa midzi muja, tasiya ku makampu, tachotsa m'matawuni anthu amene angoti balabala libe zochita akakhale m'makampu. Ndekuti we got a control of their spreading ndi kupezeka kwa malo ena aliwonse. So you cannot say kuti imeneyo si solution. It's a solution. Pamene anthu panopo akupitiriza panga ma research amankhwala enieni ochiza COVID-19, mankhwala enieni ochiza cancer, mankhwala enieni ochiza HIV and AIDS, mungathe kupeza kuti those ma temporary methods amene anayikidwa, awo maujeni, ma painkillers ndi zinthu zina, ma ARV whatever zimene zinayikidwa, zikuthandiza ndipo zathandiza to control kuchulukira kwa nthenda za COVID-19, kuchulukira kwa nthenda za HIV and AIDS, kuchulukira kwa nthenda za polio. Ndi sikuti zinatha, zilipo, koma pali mpumulo chifukwa kuti zikukwanitsa anthu akukwanitsa kuzipanga monitor chifukwa cha kuchepa kwa ma cases. Kwa choncho ifeyo kwayika ma blood pa kampu imodzi zipangitsa ngakhale dziko lathu kuseva ma resources amene amapita kumbali ya chitetezo choyang'ana zinthu ngati zimene, anthu aja adzikwanitsa kuyang'anidwa malo amodzi. And we are to reduce and stop their spreading countrywide. And to put that method, simungandiuza kuti is not a solution. Mwandifunsa kumapeto kwake ifana nayo ndi nkhani yanga ndilankhula in 40 minutes, and I think 40 minutes yanga yatsala pang'ono. Munandifunsa, munaonjezanso kunena kuti choyamba nchiona kuti ifeyo tilimbane ndi ma activists, komanso anthu amene amalandira ziphuphu kuti anthu awazipezeka pena paliponse. I can assure you, every problem got a primary way of solving it. Each and every problem, there is a primary way of solving it. Ngakhale apolisi adakhala ndi cholinga chofuna kumanga munthu, simudzapeza akulimbana pamalo pamene pakulimbana anthu. Inu ngati akupeza ndi mukumenyana, simudzampeza wa polisi atavula malaya ndi kumamenyanso anthu. Sizimatheka. It's either akusiyani mumenyane, chipangati ndewo mwayi yamba wakwanira kukhala mulandu. Chimene chidzikonjezekera pamene popo ndeka mukhapana, muphana, mupanga chani, koma kungomenyana kokhako wakwanira kukhala mulandu. Ndichifake mapeza kuti apolisi akakula ndi mupanga zimene zija amangokuyang'anani. Mukatopesana iwaja amabwera bwinobwino kudzakutengani, tiyeni ku polisi. Mukafika ku polisi kuja paibe munthu amene angofika kumponya ntchito lokusi ndi mpaka na mwini atakufunsani mafunso awiri atatu. Zonse zija, it's a way of solving the problem. So each problem has got its primary stage yopangira solve. So semangane kuti ifeyo our primary way kapena our solution for it kufunitsitsa maburundi atachoka maujeni apite ku makampu, then a solution is to go and fight them, kapena is to go kukaucha nyumba ya activist wina wake, then that is a solution. No. Solution yathu nanakala, our primary stage ndi kuwapempha anthu kuti abwerere ku kampu. And zimene zikateka, believe me, as a government if it is ipitiza kuthandizira maganizo, pali stage ina imene idachitike, and sitinganene kuti khala stage yanji isiyeni ntchito yambike.
pachifukwa chimene chichi zonse zimene mwakamba zija ife sitikumema anthu kuononga katundu wa ma-activist, ife sitikumema anthu kuononga katundu wa ma-Burundi. Tapempha ngakhale ma-Burundi okuti atenge katundu wawo akalowe naye ku kampu. Ngati akufuna kuoda adzituluka ku kampuko kudzaoda katundu kunja kuno kukalowetsa ku kampu. Ngati anthu afuna kuoda katundu ndi kuchita business ndi ma-Burundi adzalondola ku makampuko kukaoda ndi kudzayala kunja kuno. Izi nzosaletsedwa, koma timuone m'Burundi akukhala pa kampu. Palibe amene atameme kuti katundu wa m'Burundi aonongedwe. He never committed any crime yofanana nekuti compensation yake m'Burundi mwayenera kuti mumulande business yake kapena mumuonongele business yake. Kulibe. The only crime that he has committed ndi yakusapezeka malo amene anakonzedwa kuti azikhalapo. And that crime si kufanana ndi kummanga munthu ndikamuyika kundende chifukwa is not constitutional. Kummanga ndikamusiya kundende chifukwa wapanga zimenezo, it's unconstitutional. International Organization for Migration sino lozime, United Nations kakhetsa constitution ya Malawi sina nechoncho. Kuti akatuluka mukampeza kunja mummange mukasiye kundende. Kulibe. So sitingapange vandalize katundu wa munthu aliyense kapena kuononga munthu aliyense chifukwa ita amadya katangale. Vuto lililonse lili ndi method yake. Nifakana kuti this nkhani it is constitutional. Ngati atadziwika anthu amene amachita zakatangale ndi ma-Burundi ndikumalimbitsa mtima kuti sachoka lamulo lidzatsata. Ngati pali andale kapena majaji ndi maloya amene amayikira kumbuyo mchitidwe uwu, inu khalani pe nkhani ifika konseko. Koma palibe njira iliyonse imene idzatsatidwe ya emotional to deal with this. Ndipo ine in my statement ngati ndimalankhula ndimanena kuti ngati boma ilili lachakwera lingapanga so delay izizi osazipanga, ife ngati Amalawi timacha ndipo tikakamiza boma kuti mpaka nazitheke ndithu anthu abwerere makampu. Izo zimene siti kuti ife timacha tikathyola katundu wa munthu, timacha tikapha munthu, timacha tikaucha nyumba ya munthu, timacha tikaunonge katundu wa munthu. Sitilipa timacha kukakamiza boma kuti nkhani iyi ndi yakalekale tayilankhula yatopetsa, let's implement it. Assessment yo tapanga, ma investigations tapanga, tadziwa ma risks ndi ma hazards azinthu zimene zizi. What we need is implementation yakuti zimene zilipo kale mu constitution yathu zigwire ntchito. Ndipo sizikhala zachilendo kwa wina aliyense, not even with the United Nations, not even the International Organization for Migration, not even SADC, not even our constitution in Malawi. Si zachilendo kwa wina aliyense. Amene ali mulendo ndiye khayo amene ali mbuli pa za malamulo a dziko lapansi imene amayendera pa nkhani yokhudzana ndi migrations. And ndisanamalize ndinayamba kupempha kuchokera dzana lomwe kuti if someone knows kuti you got no knowledge and understanding mu field iyi, asireni amene ali nayo. Ife ena mwati ngokhala otsatira. Chifukwa I'm still insisting kuti ngati pena pake pakusowekera ku Malawiko, pena pake pakuoneka kuti pakusowekera upangiri ndi zoyenera kuchita kuti anthu awo akapezeke m'makampu. Ine Oswald Jumani, I'm raising my hand. Ndilipo. Upangiri ulipo. Ndipo ndizotheka. Ndipo ngati mukuona kuti ntchito imene iyi ndiyo ikuchita kufuna mwezi wathunthu, ayi, si kufuna mwezi wathunthu. I can give you days. Ma-Burundi osakhoza kapeza kuti ali ukampu. Nde Mr. Mandevu Jacobs J. Nyanga, uthenga usini mayankha nkhani yanu. Koma ngati mutapeza mayankho muzimene ndafotokoza apazi, kuti kodi ifeyo tikulimbikira bwanji zoti ma-Burundi achoke apite m'makampu, mwina mukamverera mupeza yankho. Komanso solution, kodi izizi ndi solution? Tayankha kuti it's a solution. Kupeza matenda kapena kupeza mankhwala amene angathetse ululu. Inuyo mukudwala dzino usiku chama past 12, tikudziwa kuti solution ndi kukachotsetsa dzinolo. Koma ndi nthawi ndi ululu umene mukumva inuyo, sitingadikire kuti kuche tikachotsetsa dzino ku chipatala. Chinthu choyamba chikhala kupasani mapilisi amene atakhala kuti ndi mapenikira. But that is not a solution.
kamufondo zoti simuthandizika mukwanisa mugona tulola mtendere mukakafika ku chipatala akayamba kubaya injection pafupi ndi dzinopo akakupatsani 5 minutes. Is that a solution? Ndenu mmafuna kuti popeza mukudwala dzino 12 koloko ya usiku tikunyamulani pa galimoto tipite ku chipatala choti madokotala aweruka tikadzutse ku nyumba akabwere mchipatalamo choyambilira sanafunsa china chilichonse mukango wazo ti dzino basi akatenga chozulira dzino chakuyamba kuzula dzino simupha munthu. Every problem has got its own primary solution, and the solution imene mwa imodzi yake ndikwachotsa anthu awa ndikukayasiya m'makampu tikuyang'ana chimene chimapereka mphamvu kuti asamakhale m'makampu tikuyang'ana chimene chimapangitsa iwowa kuti adzipezeka pena paliponse tikuyang'ana yemwe amadya ndalama ndi yemwe amapindula ndi ntchito umenewu. But our first stage as a nation Burundi ku kampu anthu amene akulankhula zimenezo Oswald Jumani ndipo sindikubisala manambala anga muli nawo. Ngati mutakhala ndi funso lina lililonse mundipeza ku inbox kapena pa email yanga oswaldjumani@gmail.com.